legera, sergo non tam difficile eh, est inte leggere ea, ea, qua, ea que vidimus, nonne? Ergo possumus uh, pergere a pagina um, cu pervenimus, pervenimus ad paginam duodecimam, nonne? Duodecimam Ita duodecimam et res exercitia et res exercitia iam perfeci Tria exerchitia. Tria, tria qui a vocabulum neutro, non? Eh? Ergo okay. su tria oppida, se tres insule. El tres homines. Tria exerchitia. Exercitia, exerchitia. Eh, e qui exerchitia fecisti. Fecisti. Expecta. Ita. Exum. Non abibo bibo, tenore lingua. exercitium primum secundum Ida. tertiumque. Mm. Ergo sis ne quid facturisimus primum emendabimus, corrigemus, corrigemus exercitia. Den pergemus. Ergo exercitium secundum, exercitium secundum. Vidiamus. Lege quo scriptisti. Ex urbe antiquissima qua a forma moenium Roma quadrata vocabatur nihil restat Recte. Casa Casa es parma domus pauper quas teramento tegitur. Mhm. Mm Arx digitur sumus mons ardus femis muris munitus. Optime. De saxo tarpe hom, homines giles di praeci Templum est aedificium sacrum. Recte. Postquam Lucius Tarquinius Superbos ab bruto Roma expulsus est duo consulis populo Romano praepositi sunt recte templum angustum in summo uh, uh, vide magnificum et deo dignum non angustum tu scripsisti angustum angustum est mm, um, a augustum quid scripsisti Augustum templis Augustum ah. Augustus non angustum ah quia angustus est omnino um aleres non est est parvus sed Augustus est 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 ex vocabulo augere no recte recte dicis ita templum Augustum in foro Capitolio situm jovi, oximi, jovi optimo maximo sacratum est recte hoc templum cum incendio consumptum esset ad um, um, Domitiano ad Domitiano ad Domitiano ad hoc templum cum cum incendio mm -hmm. si sí, bene consumptum esset ad um, ad Domitiano refect, refectus est refect refectum Ita qui est templum, nonne? Ergo Ita. templum refectum est. Edificium refectum est. Locus, sempli gratia refectus est. Statua refecta est. Coniuncitur, nonne? Ita. Recte dixistia. Refectum <coughs> est et iterum? Refectum est et iterum consecratum. Optime templum Iovis Capitolini auro et gen, gemi Recte. Et colum et columnae et marmore pulcherrimo factae sunt. Recte. In hm. Cinnesis ubi est in parte est pars quaedam templi, hm? Eh, in intimo templo ubi servantur ubi servantur imagines vel simulacra maioris momenti ergo in cella quel... in recte templi in es quel... ingens es ingens simulacrum ita iovis in alta cella sedentis in alta cella sive come lo posso musetzam dicere Um uh, sede recte recte in, in alta sede sedentis Imperator Victor duces hostium in triumfo ante curum sum ducit Optime io sì optime Post triumphum Capitolinum udiovi... ascendit Capitolium ascendit Capitolium ascendit ut iovis sacrificium faciat Mm -hmm. in templo Iunonis monetae, quod in summa arge locatus est, numi Loca. if... Loc locata est? Quod Loca. in summa arge locat? est. Optime, locatum est? Nomi efficiuntur e metallis pretiosis. Mm -hmm. Auro? Auro, Auro, argento, argento aere. Lecte. Ais et um, metalum ex quo asses efficiuntur. Quid sunt asses, nomi ministi? Asses sunt nomi. Ita, recte, sunt nomi sive, eri di dicimus monae. Am um, metalum monetae? sive monete, nomi eh, sive monete, monete ita, sunt nomi. Optime, den, sententia decima quinta. Decima quinta. Tabularium es amplum aedificium in col tabulae et literae publicae servantur. Optime. In foro romano palus erat. Olim palus erat recte. Aqua paludis cloaca subterranea am um, subterranea in Tiberem in um, deductus est deducta, deducta. Deducta est. Ita. Deducta est. Deducta Fria, est. aqua est deducta, no? aqua Deducta est. Ita. Ita secatum est forum. Optime. <coughs> forum Romanum. Forum Romanum multis edificis publicis cingitur. In is duabos basilicis Emilia et Iulia. Optime. Curia est aedificium a Julio Caesar um, Caesare extruc Caesar, sì. extructum. Quo senatus Romanus convenire solet. Optime. Senatus Romanus constat ex sesquenti senatoribus, qui vivos noblissimis. Recte. Locus celeber est quo multi homines conveniunt. Optime. Ui cus dicitur pars orbis cum vis domi, domibusque. Mm -hmm. En tabernis romanis multae merces veneunt. Ita. Et quas merces vendit albinus? Albinus ornamenta vendit. Que, quae ornamenta vendit, me ministi? Anulos et margaritas et multae. molto ah, ornamenta ja, Ornamento. Et vendit annulum cum gemma? Gemma. Cum gemma. E comodo dicitur reziam etiam annulus cum gemma. Anulus gemma? Anulus gemmatus. Anulus gemmatus. Ergo, albinus multas merkes vendit. Sed, si volumus idem dicere, dicere, a modo dicimus multe merkes ven. Veneunt albino, albino ab albino. Ab albino, cum preposizion. Rectericis, ab albino veneunt. Optime, Et etsem tertium tertium exercitium fecisti. Vidiamo. Ita. Dicunt Iulium Dominum Serverum esse. Iulius Dominus Serverus esse dicitur. Mm. Iannum duas facies habere dicunt. Iannus duas facies habere dicitur. Romulum um, Romulum palatium Munavissi dicunt ad narant Romulus pali, palat, palatium Munavissi digitord ad Narator Bell narrator, Bell se si dice Bell. Qui a out um, adibetur, Meministi, no? Adibere, eri di questi tipi di splicavi, tanquam uti di dicam, Camus. Sede out significato out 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 aut sol splendet exempli gratia vel includit ergo vel dicunt vel narrant idem dicunt no idem est dicere dicunt narrant bene bene dicunt primus murus romanus quadratus fuisse fuisse mm. Recte. Primi muri romani quadrati fuisse dicuntur. Optime. Qui nos versiculos in mescribere narant? Mm vel well, kinnam versiculus si me scribere narrant nomen cuiusdam uh, poete ah kinnam e ita ministi fortasse iam vidisti in familia romana mm, ita visti. dende Ergo. habeo, habeo versiculus in me narrator scribere kinna optime dicunt solonum virum sapientem et justum fuisse Solon Vir sapiens. Eh, solon we're sapiens. E justus Fuis di kitword. Ita, solon, solonis, sembrano vale, si be solo solonisita. Esse nomen cui usdam viri greci, qui fuit satis satis sapiens. E eh, ottime, ottime. Ergo Postumus perdire cum Roma eterna, cum hoc libro. Et a pagina duodecima coeri per venera per veneramus non ne ita vis tu legere bene ubi sumus oh. ante ante comitium ante comitium ita in linea octuagesima sexta bene ante comitium es locus superior ex quo oratores verba faciunt ad populum rostra nomen es huius loci quia rostris navium captarum ornatur rostrum enim mocantur et ai hastae ferrae quae e prora na navis longae eminent velut rostrum avis mm. multi oratores illustres in roma ascenderunt ascenderunt ascenderun. ut orationes ad populum haberent Neque vero haec roster sunt, unde Marcus Tullius Cicero, orator omnium qui Romae vuerunt illust illustrissimus rationes habuit, nam roster antiqua, qua ipso comitio posita erant. Simul cum curia antiqua a Iulio Caesare destructa sunt cum nova curia aedific aedificaretur. Mm -hmm. <coughs> Ex aedibus sacris fori Romani minima quidem, sed veterma es aedesiani, quae in infimum argeletum sita est. Illa aedes dua, duas januas vel portas habet, caetum dum deimum clauduntur cum per totum imperium populi Romani terra marique pax facta est. Id quod per septem gintos annos inter Romulum et Augustum bis tantum evenit. Augustus vero cum ad actium prom promontorum epiri classem Marcus Antonii Marci Antonii vicestit. Iam certium Claudius sit. In contraria for, um, fori parte es aedis west, antiquissima antiquissima quae formam habet rotundam non quadratam Vesta est dea foci rerumque domesta, um, domesticarum, in cuius aide ignis aeternus ardet neque ulum deae simulacrum in est. Sex virgenes vestales ex filiabus romanorum illustrium electae diligentur curant ne ignis vestae umquam exting, extinguator. Namque ignis est namque in ignis ile semper ardens roma urbem aeternam esse significat iugsta idem vestae est atrium vestae id est domus vestalium et regiae regia domus pontifi em, pontificis maximi in qua olim reges romani habitavis sedicuntur pontifex maximus est sumus sacerdos quiet ris omnibus sacerdotibus romanis praefectus est. Tacer dotum negotium e sacrificia facere atque resti divina scurare. Ah, satis, io sia satis, bene legisti. Ergo, ic videmus quaedam malia edificia quae sunt eh, Rome, no? In urbe eterna. Primum primum quod vidimus quo quod est quod su, sunt sunt rostra Vide immagine queste que in margine, pagine. Rostrum, mun, hoc vocabulum, abet varias vires, varias eh, significazioni. Ergo est rostrum navis, mh? pars inferior navis, e, que quei di bebatur, dicamo, saezzam impetum facendum in eh, ostium navis rostrum avium, non vides, omnes aves avent rostrum. Seleziam est rostra sunt eh, ille locus unde, oratores romani, inquibus erat Marcus Tullius Cicero, Cicero Cicero, fuit orator nobilissimus fortasse audivisti hoc nomen, nomen Ciceronis, Ciceronis. bene, inde illi verba facebant, in telegis qui significet verba facere? Cumudo possumus aglio modo dicere verba facere? Oratio, um, orationem fecit? Orationem melius abuit, vel acroasim fecit, sive orazione abuit, ac de causa vocantur oratores, no? a orazione, oratio, no? Ec, ex verbo orare, des loqui, alloqui, omines. Ergo, orationes inde. e abibant e, oratores. Cur ergo vocantur rostra? Vocantur rostra, quia rostrum navis aut avis habet Ita, quia plerunque dicamus est non avium rostrum, sed rostrum navium, non omnium navium, tantum earum navium, quae in bello, capebantur id est, navium Eh, ostium hm? Ego, non nave non rostra navium Romanorum sed navium ostium hm? Et eh, signum dicamus etiam eh, eh, imperi civis Romani des ibi et eh, demonstrabatur imperium Romanum esse satis eh, satis forte no? et validum. Bene. Decte. Et pars contraria in nave su due parti se puppis Et como dovocatur pars contraria. Prora. Prora recta prora et puppis recte recte e eh, dicis. Ehm quidatud eh, vidi musici qui scriptum est in altera uh, pagina pagina S in uh, in foro romano etiam edes des templum edem sive templum aud magnum sed antiquissimum templum cuius est templum argiletum I, este arg, argiletum argiletum est Ser via ibi proprio argiletum est templum Ia iani? Iani. Iani, iani recte yani daect daectedicis e ibi son due forest due yani in templo iani quando clauduntur si clauduntur. Claduntur cum per totum imperium populi Romani terra maric, marique pax facta est. Ergo, cl num clauduntur tempore belli? Num potes ne claudum... dicere, potes ne dicere iturum? Num Janue clauduntur tempore quo bellum est? Potes ne Tempore belli? Minime. Minime. Ergo, po' e clause quid significant. Significat pa? Pacem. Pacem. Vide anche locuzionem, terra marique. Es locuzio quedam, terra marique. Video, qui, qui, qui scritto in, mar, in margine es forma quedam locativi des inter et, et, et in mari sed dicitur terra marique sine preposizione des cum pax est et dicam, des cum non sunt nec bella marittima nec bella dicamusque eh, interris in terris geruntur hm? ergo tunc cum es pax e eh, janule clauduntur sed sep clauduntur quid scriptum mic est? Sepe sunt clause tales Janue? I expecto ubi est? Ibi ubi eramus. Ic etiam dicitur utrum sepe clause fuerint sive sint ianue annon. Ergo te interrogo sepe scisne quid significet sepe? Ita. Eh, ergo sepe Frequence. clauduntur ita sepe claudum est adverbium rect dicis sepe claudum turiano sepe claudum claudum turiano quia semper est bellum eh, ergo non sepe clauduntur, tur des quia clauduntur tantum si est pax fere semper sunt aperta e quia sepe romani bella gerunt no sepe pugnant contra hostes ergo tantum ic tantum inter locunt, locuntur dic in, in textu videmus esse spatium septingentorum annorum eh? septingenti ita A Romulo usque ad Augustum quis fuit Romulus? eri diximus Romulus fuit Romulus fuit rex Romanorum primum ita primus primus melus eh, rex romanum etiam primum et augustus no post caesarem post caesaris mortem iterum dicamus imperium sive principatum condidit ergo inter inter romulum et et augustum interiecti sive interpositi sunt septingenti anni es longum eh, temporis spatium et et Eh, octempore tantum quando Qua, quo semel ter quaterve quo ties venit bis Ica. bis tantum dest bis non semel sed bis e venit qui significat venit significa acidit ut ianue clauderentur mm? bene Beh. bene e eh, in contraria fuori parte est edes edes vestae vesta narra media dea est dea non è dea cuius rei vesta de fogire rum quo domes, domesticarum ita et eius templum num eius templum est quadratum habet formam quadratam bene me habet formam rotundam habet formam rotundam non non quadrata et quid in est in eius in eius templo quid ardet Ines in in templo in templo eius est mm. in aedes in templo eius est ignis sed est ignis peculiaris cur quia illae ignis ardet Semp? semper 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 identidem et cur qui qu, qui significat significat, significat romam aeternam esse eh, es fere signum urbis signum rome ergo eh, significat quod tu dixisti romam esse aeternam urbem quae nunquam abet finem hm bene lecte dicisse et qui vel quae curant ignem veste Virgines vestales ignem curant Ita Virgines vestales vestales ignem curant Et um, quid aliud Ubi vivit Pontifex Maximus Quis est Pontifex Pontifex Maximus et ubi vivit Sumus summus sacerdos Mhm mm Qui est primus omnibus sacerdotibus Romanis prefectus est Mhm Praefectus sive prepositus cum dativo praefectus sive prepositus ceteris sacerdot sacerdotibus et tu vivivit in parva casa Quid Num vivit in parva casa Pontifex Maximus Minime Et tu vivivit Bidi scripta Spectra Ita ita In re Dubi scriptum est in linea centesima decima sexta et ehm um, et regia domus ita. pontifex maximi ita regia regia est locus ubi vivunt reges Est pontifex et pontifex maximus est tamquam rex omnium sacerdotum ergo illequo qui vivit in regia in aula regia hm? bene Vi sale quid interrogare? Omni sunt tibi clara perspecta comperta bene habet. Possumus pergere? Ite bene habet. Bene, leg leg erto. Ante regiam est templus Caesar em templum. Caes templum templum <laughs> Gaio Iulio Caesari consecratum. Quod eh. templum quod templum Divi Iulii abellatur Caesar enim, ut plerique principis Romani, post mortem in deorum numero habetur, et divos vocatur. Templum divi Iulii ab Augusto aedificatum est. Eo ipso loco ubi corpus Caesaris, acibibus lugentibus, crematum erat postquam Marcus Antonius, consul oratione clarissim, ma amicum suum mortum laudatit. Certi. Ab utraque parte um, basilica Iuli Iuliae magna aedes sita est. Ad extra sub clivo pal, um, pal capitolino. Mm -hmm. Aedes Saturni. A sinistra aedes Castoris et pol, um, Pollucis. Mhm. Mm aedes Saturni is aerarium populi Romani. Iris locus ubi pecunia publica deponitur acervator. Hoc templum antiquissimum senatus populos quae romanos incendio consumptum restivi restit, restituit. In fronte inscriptum est. Aedis castoris cons, um, consecrata est dies castori et polluci, Iovis filiis geminis, qui saipius romanis in proilios auxilio venerunt. Iter hanc aedem, et templum a templum Divi Iuliis et Senatus Populusque Romanus post proelium ad acti, Actium factum Augusto Victorie arcum Mar marmoreum adivit. Templum Divi Augusti situm est post basilicam Iuliam. infra Capitolium iuxta Tabularium sunt aedes Concordiae et Divi Vespasiani ad discordiae antiqua et o edificata esse dicitur cum post longum discordiam quae populum romanum di, diviserat in duas factiones inter se um, animicissimas patricios et plebeos patricios patricios plebeios. et, plebe. et hmm. plebeos Tand, tandem concordia omnium civium restit restitut, restituta est deinde de temporibus Augusti senatus populusque Romanus aedem concordiae uto state colapsam in meliorum vacuum restituit prope aedem concordiae est carque cuius pars subterranea tenebris et odere foida atque terribilis Tulianum appellator Multi hostes Romanorum in Tullianum supplicio affecti sunt Aedes Divi Vespasiani, a fili Tito et Domitiano, aedificata, a Domitiano patri mortu odicata est, Iuxta aedem Divi Vespasiani. Es porticus duodecem dies et diebus consecrata, curm simulacra aurata in porticus stant. Nomina duodecem deorum, his eni versibus ex ametris continentur, Iuno, Vesta, Iuno Vesta, Minerva, Ceres, Diana, Venus, Mars, Mercurius, Iovi, Neptuno, Vulcanus, Apollo. Mm. Multa e via. Vediamo se a quei leghi si a per Gemus. Bene. È... Ergo, ante Regia, maestemplum, Gaio, Iulio, Cesari, Cesari, consecratum. Schisne qui fuorit? Julius Caesar? Ita. Mm. Ita. Ergo il appellatur divus, no? Quo templum divi iuli appellatur quasi eh, Deus sit factus Caesar, no? Ita. E oc est in text, no? Qui quid crediderunt romani post mortem Caesaris. Crediterunt, eum. Quid potesti indicare iterum? Quid crediderunt romani? post caesaris mortem. Post caesaris mm. Post caesaris mortem crediderunt Romani ut Deus. Deus cum accusativo et infinitivo. Crediderunt Caesarem Deum esse. Deum esse, Deum, esse. Deum factum esse, Deum si vedivum esse factum. Recte. E... quis curavit templum edificandum a edificandum quis templum Caesaris templum Divi I Caesaris ab Augusto edificatum est ab Augusto edificatum est et quo in loco quo loco edificatum est in Clivio Capitolino Capitolino et um, cur ibi Hmm. Operir Eta, operire di questo, itano mm -hmm. quest eh, non i sollecitare, sollicitare. Volesse operire qua Operire, qui è verba deponentis. Rect Non casu est electus locus. illo in loco est edificatum templum quia ibi corpus Caesaris est cre crematum ita id est flammis sive igne consumptum hoc est cremare no et interdum interdum in sepe romani cremabant corpora ominum corpora, no? In tale c'è squizzito uh, cremare, no? Uridest id consumere, den collincebant, diciamo, schinerem, et servabant in urna. Cristiani, vero, sollebant sepliere mortuos. Hm? Seppliebant mortuos. Romani, vero, plerunque, urebant e, eorum cadavera, eorum corpora mortua, o okay, che est eh, cadavera, no? Sunt corpora, corpora uh, mortua. recte recte ehm videmus quid est erarium skizne quid sit erarium significat prope aes aquonia eita ex est vocabulum ex aere ergo aerarium et perlongue erarium est illud publicum ubservator ub publica pecunia des pecunia populi eh, romani. Hm? Ita. Bene, qui de tu bies erarium populi romani. Erarium populi romani id est locus obi pecunia publica deponentur acervator hoc templum antiquissimum mm -hmm. senatus populi um, senatus Sentencia, quant tu clecis senatus populusque romanus in cambio consumtum restituit e sentenza scritta in fronte edifici. Si ne fronts, templi, vel front edifici est sparsa, digamos qui eh, in parte anteriore est edifici. ergo est talis sentenza. Qui qui significat significat templum. Eh, dicamus nullam calamitatem esse passum an credis hoc templum passum esse quandam calamitatem non interrogo. in telegis sententiam senatus populusque romanus templum incendio consumptum restituit in telegis Ergo ego interrogavi. Hoc templum ed est templum ubi servatur publicum publica pecunia. Ed est Saturni, no? Qui ibi servatur eh, pecunia eh, publica est templum quod nullam calamitatem nullam difficultatem passus passum est intellegis in pati passum Questo significa pati. Pati, exempligazia si homo dolore afficitur dicimus illum pati dolorem. Mm? Deste affici quodam dolore. Sive corporis, sive animi. Mm? Patos, pati, passum est, est, est paradigma, no? Ecco. Exempligazia medus et lidia lidia. dum ad greciam navigant passisunt eh, calamitatem tempestatem mala tempestatem mh hm? quia fuit mala tempestas in mari ergo illi passisunt malam eh, tempestatem possumus pati calamitatem possumus pati dolores possumus pati tristitiam perunque dicitur de rebus malis quas pati solemus mh hm? mh mm -hmm. ergo quam calamitatem passum est hoc templum? In incendium, incendium passus est ita? Id est, eh, incendio est destructum, hm? et iterum post incendium est refectum. Quid significa, quid signi significat reficere? Significat iterum fa? Iterum factum est? Iterum fa, che iterum factum est, recte dicis. Bene. Bene. Dem sunt est castor et pollux sunt castor et pol, pollux aliquid scis de de ideis de is de is de castor et polluce? sunt filii iovis mm -hmm. sunt etiam gemini mm? gemini intellegis gemini eh, quid significat geminus mm -hmm. ita e, nati odem die odem tempore dicamus bene Isaibius Romanis in proiliis auxilio venerunt. Mm. Ergo in prelis, come lo possumus dicere, dicere prelium, proelium. Pugna. Sive bel bellum aut recte, pugna. Recte aut pugna bene ergo illi appare et auxilio venire auxilio veniunt auxilio non est ablativus est dativus hm mm? vocator dativus finalis dest veniunt ad auxilium ad auxilium dandum ad auxilium ferendum veniunt auxilio hm mm? bene optime optime ehm qui dalud ehm um... ah, vidimus extare edem concordie sì. a Alloquere mm, dic mi aliquid de hoc edificio a edificio ai disconcordiai de mm -hmm. ai de concordiai ai disconcordiai antiqua eo tempore ai edificata esse dicitur cum post longum discordiam quae populum romanum diviserat in duas factiones inter se inimic kissimas patricos et plebeios patricios et plebeios tandem concordia omnium civium restuta est ergo est signum signum concordie signum pa, pac pacis pacis non discordie sed signum concordie concordie inter quos inter ci inter quive inter quibus inter cum accusativo Cives inter quives. Qui erant duo greges civium. Quo dovo gabantur i duo greges? Patri? Patricos et plebeios. Utre nominativo? Patri? Patrici et plebei. Et plebei. Ita, ita. Qui inter eos sepe fuerunt discordie. Sed interdum etiam concorde, dicamus, etiam amicitia, etiam etiam uh, pax. Et eh, quid qui de Scarker. Nisi fallor legisti duos amicos nostros in carcere, inclusos fuisse, no? Locor cor de Dedalo et Icaro. Qui de Scarker. Carcere es locus ubi fortasse. Fortes ponuntur ubi omnes dicamus eh, ponuntur vinculis plenumque vinculis hoc okay, est sive catenis dicamus eh? supplici supplicli causa eri eh, vidimus supplicli supplichi eh, causa carcer de quo ic verba fiunt est carcer tullianus sed omnes carceres non sunt loci iucundi tu quid credis Bene. Credis carcerem est sepulcrum locum? Minime. <laughs> minime, minime. Et comodo a fugit Icarus ex carcere. Mi ministi? Aliis. Quid fecit? Narra mi, qui ego non bene me mini fabulam. Daedalus. Daedalus. Penis. A, um, alios. Fake. Um, Da du lo spinisal alla sfekit atque igne Come lo dici Materia kera. Mollis ita es kera. Materia mollis quam apes conficiunt es kera. Et kera pen penis penas finxit. Mhm. Mm -hmm. Qui bus finxit la kev la kert si recte Et quis post factum est? Ut volarent ex labyrintho. Mm -hmm. Et Ed, uh, deinde? Sed um, sed volaverunt? Mm -hmm. Daedalus filio suo dixit noli in sumo aere volare. Noli mm -hmm. volare in sumo aere. Sed noli nimis prope Dimis prope aquam, vola. Mm, mm, e eh, Non li volare. Non li volare. No volare. Ut, Facciamo imperativum negativum, no? Qui di torna Non li volare prope aquam. Mm? E qui le le fake it. di Minime. Icro sympathiens. Non bene. non bene evo evolavit mm -hmm. cur quia um, quia nesciebat comoro facere mm. et presertim dicamus eh, in altum se sussulit et est non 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 volavit propria aquam sed volavit propri propri sol. solem solem et quid fecit sol sol ignis Eos ignis eos alas us uret ussit uh, ussita us tempus petet sic dicitur ergo ignis ignis solis calor solis ussit cheram quae iterum mollis est facta et sic Icarus Icarus cadit et in Bel, mari Belle cecidit. et in mari Id in mare cecidit. Vel quiest motus ergo non in mari, In mari est. E sed cecidit in mar? Mare? In mare. Qui est vocabulum neutrum et ultimum accusativo. Cecidit in uh, in mare et tibi mortus. Est. Beh, recte... Satisbene, ministri, fabula. E eh. te daidelus nihil facere potrat. Nil facere potrata un, un, un quanquam vir erat ingeniosus tamen nil fate, facere eh, potwit. Recte dikis sed redeamus ad deus de asque nostras. ehm mm, Qui dicunt. Dicunt. Uh, prope sive iuxta edem divi espasiani extare esse porticum hm mm? porticus magnus an magna magna come dicitur porticos uhm mm cave quid cave dicitur porticus magnus an porticus magna Porticus magna qui, a femminini gemmeri est. Ehi, ta. est come est quarte es vocabulum quarte eh, declinazioni. Non si exercitus exempli, grazie. Plerunque sunt vocabula di cammus masculina. Se porticus, sicut manus, es vocabulum femininum Ergo, in porticum magna, sunt. Qui di. Qui Sunt simulacra aurata. Mm -hmm. Omnium diorum. Mm. Simulacra aurata. Cui significa simulacra facta ex ex auro ex auro. Sunt simulacra aurata omnium ut dud existi deorum. Et hic est versus exameter, tu fortasse iam vidisti in familia romana versus exametrum. Eh, es versus sunt versus enni ennius fuit, quidam poeta satis anticus qui vixi, Tante Vergilium, Ante, ante Orazio, Ante Ovidium, antiquissimus omnium poetarum, dicamus etic Et habes vides indicem eh, deorum, tu novisti omnes os deus? De ascolta? Sunt omnes timinotes? Ita Minion omnes, videamus Juno. est deus andea. Dea. Dea, et est uxor... Uxor no... jovis. Vesta vidimus antia, no? Ide, vesta... Est dea... Vesta est dea foci. Mhm, mm rerunque domesticarum ante vis. Den est minerva. Cui minerva est? est dea belli. Mhm, mm dica ita. Keres is dea... there. Keres is frumenti. Uh, ah, Keres dea frumenti. Minerva melus es dicere deam e amese deam sapientie. Bene. Mm? Prudente sapiente. prudentie, Keres tu dixisti agrorum, no? Denes Diana. Cuius rei es de... cuius rei es dea, Diana. Sinovistiam eam. Sepe fingitur, vel pingitur, cum arcu e sagitta. Dien, Diana est. Dea. Incomoda dire. soc vocabulum latinum. <laughs> yeah. venationis, venationis, venationis. Venationis. Ita. Venatio, venationis. Tertie, declinationis. Et vocabulum eh, verbum temporale est venari. Mm? et illi qui hoc faciunt sub venatores mm? venatores venantur li dest faciunt venationem mm? mm hm uh venus cuius rei est dea venus dea amoris est aut pol dea et... recte den mars mars deus belus, belli est deus belli mercurius Mercurius est mercator omnium deorum. Mercator. Mercator. Nuncius omnium deorum et est deus mercatorum, vel mercature. Hm? Den est Jupiter. Jupiter est rex omnium deorum. Vec te dicis. Neptunus, vidis in familia romana Neptunus, cum tridente. Est deus cuius rei. Deus Mari. Mari, ma? Maris. Maris. Vulcanus. Vulcanus est Deus. Ille in Etna, in Monte Illo, vivit, et malleo suo pam, pam, quid facit arm, exemplicatia facit, ergo est Deus fo, igni, igni, Ignis. Deus Ignis. Ignis deus Ignis Ita Ita. Quia, no in Mont Etna est focus est Ignis quia est mons ignivomus Des ex quo emititur ignis no sic ut vesuvius e, ille mons qui destruxit pompeias no non ergo talis est vulcanus hm et apollo apollinis deus cuius rei Deus modis musicis? Modorum musicorum. Modorum vel musicorum? Vel qui pre est, qui prepositus est modis musicis, e qui pre prepositus est omnibus, dicamus, artibus, no? Litteris et animi cultui. Hm? Et, et sapi... Apollis, sapiens, ed eus lucis etiam, statis eh, fortis, dicamus, eh, deus. Recte me ministri optime, grat lor Nunc possumus pergere quid eh, credis, quid censes? Possumus pergere? Ita. Is legere? Leg, lege ergo. Multae viae ex omnibus orbis partibus in formum ferunt ut argiletum sacra via nova via vicus tuscus vicus jugarius, atque clivus capitolinus co imperatores triumpes in cap trumpantes in capitolium ascendunt. Crivos digitur via, qua in clivo montis facta est. Mm. Ante avidimus imaginem, no? In altra pagina. In summa sacra via infra clivum cap, um, pala, palatinum es arcus titi. de quo mox dicendum erit, et templum jo vistatoris. Mm. In hoc templum senatus eo die convenit. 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 Mm -hmm. Qua cicer consul, consul oratione clar, clar, clarissima habita habita mm -hmm. Catalinam. Hos, um, hostem patriae et senatu atue ex urbe expulit. Mm. Eh, Iosia, nunc conveniunt, ergo convenit, sed Eri, velante unum annum, convenit, convenimus. Hm? Ego, i e modus scribuntur sed pretab ictu, ab acentu, no? Convenit sed convenit. Convenimus sed convenimus. Bene? Bene. Perge. Vicus tuscus forum Romanum cum foro Boario jungit id est forum celebre propitibrem flumin, ubi boves aliaeque pecudes veniunt. In arm maxima, quae in foro boario locata est, sacrificia Herculi, deo graeco, fiont. Hercules, enim antiquis temporibus boes formatos, formosos, in, in hunk locum egit. Constituit in constituit quae sibi quae maxima dicitur aram hic ubi parts urbis de bove nomen habet ut versibus narrat Ovidius Ovidius fuit poeta quidam Romanus qui multas fabula scripsit nos legemus aliquid sunt iucunde eh? tu fortasse etiam quidam quasdam legisti quo sunt, sunt il libro de fabulis sire ubi est sira quo narrat fabulas non tu legisti aliquot fabellas ut equidem em, credo et eh, quid ergo forum boarium eh? hoc nomen tibi revocat in mentem boves non quid est forum boarium en forum boarium est locus ubi boves Venduntur? Eh, vene erividimus. Venunt. Venunt. Ubi mercatores vendunt boves, nisi, si cum vis dicere vocabulum te fugit, non recordaris, non tenes vocabulum, venunt, dicis mercatores vendunt boves. Eh? Val boves venunt. Mm? Posum semper varis modis idem dicere. Eh? Possumus extruere sententiam multis modis. Non uno tantum. Cet multis. Ergo, vendunt, tu dixisti e boves, et in foro boario est quodam lo, quidam locus est ar? ar? come ho vocato, locus ubifiun sacrificia. Vocato? arda Ara, ara. In ara fium sacrificia. Mm? e devi quid significa sacrificia sacrificium est... Mm. Iam vocabulum te docet, e sacrum dicamus, ita dicamus facere. Id est? Uh, Nesciu com ora possum explicar hoc verbum. Mm. Sed vide, quid faciebant romanic, sempre gazia? Faciebant bestias, faci imant... mm -hmm. bestias, mm -hmm. bestias, die... diebus, Di dis ti spelde abus qui a Diebus est vocabulum. Quod vocabulum est? Diebus die. eh, si venderesti e recte di chiss. Ergo, dis si vede abus, non diebus, fortasse omnibus diebus, se di e de abus sacrifichi ergo bestias immolabant interfichiebant, no? Mm? Bene e mi. Mm. Mm. Qui daliud. omnia sunt perspicua vis liquid vis est aliquid quod non intellectisti bene me omnia intellectisti ita mm, vidiamus e crechitia ergo cum abueris tempus facies ea exercitia quo non fecisti quo non dum fecisti dest quartum et quintum hm mm? Septem sextum, septimum et octavum. Bene. Nunc vidiamus aliquid explicabimus exercitia ut eri fecimus. Hm? Vidiamus exercitium sextum. Media Italia, est media Italia, medium sive media pars Italiae. Prima postrema esta significat initium sive finis estatis, des pars Eh, prima si vede postrema pars estatis, no? Se dicimus sepe latine, primam estatem, postremam estatem. Hm? E Et tesiam sono superlativi, no? Postrema, prima, etziam summum, infimum, no? Summus es locus altissimus. Infimus es locus humillimus. Imus, no? Infimus. Ergo summus mons. Sive infimus monts, quid significat? Summam partem montis, sive infimam partem montis. Vidiamus ergo exercitium. In me... Medio. Mhm. Mm foro romano. Mhm. Mm olim lacus erat. Recte. In... Itaque... Itaque medium... Mhm. Mm forum romanum. Mhm. Mm etiam nunc lacus curtius appellatur. Mm. Intelexisti? Ita. Non est difficile. Sed vide nunc tertiam sententiam. In medio mari? In medio mari. Qui est neutrum, ergo non in medio mare, sed in medio mari. Mm? Ita. Neutrum in A in R. Mm? In medio mari, Aegeo, Ae Aegeo, sita Aegeo, sita est. Quartam sententiam facias. Hora sexta dicitur meridies. Id est Me... mediodie? Med... Id est com... medius... medius... Dies? No? Medius dies? Ita. Ques nominativus, no? Hora sexta dicitur etiam medius dies meridies sive medius dies nominativus Intellegis Ita mm. Etiam quintam Sol altissimus est hora sexta vel meridie Is est id est id est meridius die. No? Yes. No, no. Yeah, yeah. in sentenza petita ora sexta dicitur meridies sive medius dies dunque sentenza est alterius generis sol quo tempore ablativus temporis quo tempore sol splend sol est altissimus sol altissimus est ora sexta vel meridie vel me di meridie mm, vel medio medio die no? tu lo visti anche di scrimin, anche differenziam, no? Con blocchiumur de tempore, si tempus est definitum, nos abemus scolam ora terzia in Italia. A punto de, a è ora nona, decima, quota ora è ora terzia. Ora nonna. Um, ora nonna. Ergo è ablativus temporis, definitus, no? Tempus definitum. Si vero, è tempus continua, continuum. Ultimur accusativo caso Exempli exemplicatia totum diem studui quod non est verum sed totum diem no est accusativus temporis sed tantum ora tertia habemus scola ultima tantum sextam facias sententiam sexta horna noctis significat Medi inox Medi Sexta ora noctis est media nox est vocabulum femininum ergo ah, media odisi. nox media nox hm ergo debia facere sexta hora media sic ut hoc hm mm. mm hm ita sexta hora est media nox Sexta hora noctis lecte E... Bene, vediamo parvam partem exercizi septimi. Tu poteris perficere exercitium sextum, no? Solus. Sed vidiamo se nunc tantum duas tres sententias exercitii septimi. Ex rostris Ex rostris oratores Ita Oratores verba faciunt ad populum. Optime. Is locus Ornatur, ornatur rostris. Ita. Quae e pro... E prora. E pro... Pluralis numerus? Pupimus, proris. Proris. Proris navium captarum erepta sunt. Ita. Tertiam. Cicero fuit orator illustrisimos. Ita. Etiam quartam. Rostra antiqua a Iulio Caesare? Mm -hmm. hmm. extruere est edificare, a edificare. Destruire. Al contrario, est destruire, ergo destructa sunt. di io sia, sia. Bene, vediamo se exercitium octavum. Nomina deorum dearum. Porticus. Porci, porticus sub capitol no, porticus, porticus. <laughs> ita Porticus sub capitolio sita sex sex di dies mm. dies est dies diebus ergo nunc hoc die habemus colum sed sacrata est sex di di Dis... dies ita et sex, sex de, de abus. ita ita est

cum tribus roribus cum iunone cum iunone et, et vesta et che? cherone cherere cherere cherere, ita nomina, vide nomina in ima in, pagina mm? in ima pagina in ima parte pagina, no? si, in altro esercizio in infima pagina apollo apollinis cheres chereris ergo cherere, cum cherere mm? bene uno fratre Neptuno, quattro figli. Figliai. Fi. vide Mart, Mercurio, eh? non sono figli. sono se figli. Ecco con Fili. quattro figli. Filis. Cu... Con filis. Qui sunt. Con Mart. Mart. Mar... Aspetta. Mar Marte. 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 Mercurio. Mercurio, Vulcano, Apol. Apollone. Apolline. Apolline. Mm -hmm. Apolline. Mm -hmm. Du. <laughs> du. Duabus. Duabus. Fi... Filia, Filis, filia, Fili... Fili... Duabus. Filis, Duabus. Filiis. casus est est ille, no? Ablativus, no? Se dicimus filiabus dicimus, ne confundamur cum filis. Ergo dicimus cum dis et deabus, cum filis et filiabus. Mm? Bene. Virginibus Minerva et Diana. Mm -hmm. Et cu et cum venere? Ita. Quae item? Ita. Iunonis. Filia Eta? es esse putabatur putatur putatur recte tantum sententiam tertiam facias iuno es iovis horror atque coniux coniux optime io sia, optime optime ergo tu poteris intra crassinum diem ec exercitia facere nonne? ne usque Bene. ad octavum et crass e adem ablativus temporis, cras, e adem ora, id est ora tertia, abebimus scolam. Bene. omni Omnient lexisti, vis aliquid interrogare? Est aliquid dubium, aliquid per obscurum quod non intelexisti, in exercitis sive in textu? Minime, omnia bene est. Ergo te, crass, videbo. Saluta patrem tuum, et in crassinum.